Déjà 7 mois passés sans toi. On ne sait où tu es, ni ce que tu fais, mais on pense souvent à toi. On essaie de ne pas pleurer, mais à chaque fois, une photo, une vidéo, une odeur ou même une chanson nous ramène vers toi. Seti, où es-tu? Tu me manques, tu sais? Il arrive même des fois où je me dis que c'est peut-être qu'un cauchemar et que cet été, comme tous les étés précédents, tu m'attendrais les bras ouverts devant ta porte d'entrée. Tu m'embrasserais et me serrerais contre toi. Mais la réalité me rattrape tellement vite. Il parle de toi au passé, il prie pour toi et ton numéro ne marche plus. J'aimerais tant que quelqu'un me réveille et me dise que t'es toujours là, à nous faire rire, à nous raconter des blagues et à nous apprendre des leçons de vie. Mais cela n'arrivera jamais. Quand tu me manques beaucoup et que je m'étouffe à l'idée de te savoir décédé, je ferme les yeux et je revois ton image. Je te revois encore souriante, jusqu'aux oreilles, quand on se racontait des blagues durant les longues soirées d'hiver. Tu aimais rire et surtout nous voir heureux. Tu aimais la vie et toutes ses douceurs. Je te revois encore me prenant la main étant petite. Tu m'as bercée en me chantant au clair de la lune. Tu m'as gâtée de gourmandises et de surprises. Et tu m'as surtout aimée d'un véritable amour, comme toute grand-mère aime sa petite fille. Je revois tous ces beaux souvenirs, mais je revois aussi les mauvais. Et surtout, je revois encore et toujours la nuit où tu as souri pour la dernière fois, où tu m'as raconté des blagues pour la dernière fois, où tu as fait le tour de ta maison en marchant le dos bien droit, comme tu l'as toujours fait, et ce, pour la dernière fois. Je m'en souviens très bien, car tu l'as passé avec moi. Mon Dieu, comme on a rigolé. Mais si je savais que c'était la dernière fois, je t'aurais raconté toutes les blagues du monde, pour que le sourire soit gravé sur ton beau visage pour l'éternité. Je t'aurais retenu en inventant des histoires, juste pour que tu ne rates pas cette maudite marche. Et j'aurais surtout fait semblant d'être malade ou triste pour que tu restes à mes côtés. Et oui, je lui parle comme si elle m'entendait. Mais hélas, tous nos souhaits ne pourraient pas être exaucés. Alors cette nuit-là, Seti est tombé et mon moral a chuté. Seti a eu mal et mon cœur a saigné. Seti a perdu sa force et sa santé de fer. Et moi j'ai perdu mon courage. Cette nuit-là, Seti criait et mon cœur se serrait. Seti ne pouvait plus marcher et moi, je ne pouvais plus avancer sans son sourire. Je passais les nuits suivantes à prier pour qu'elle s'en sorte et pour qu'elle quitte l'hôpital et qu'elle revienne chez elle, car sa maison était vide et sans âme, sans sa présence. Pour notre plus grand bonheur, Seti est revenue parmi nous, mais elle n'était plus la même. Elle qui était autonome et libre passait ses journées cloîtrée dans son lit. J'évitais d'entrer dans sa chambre, car je ne pouvais la voir aussi faible et fragile. Mais le pire était à venir. Quelques petits mois plus tard, le 9 octobre 2018, Seti nous a quittés à jamais. Et moi j'ai perdu l'unique grand-mère que j'ai pu avoir. J'ai pleuré toutes les larmes de mon corps. Mais avec le temps, j'ai appris à accepter son départ et à sourire en me souvenant d'elle, et je le fais pour elle, car elle n'aime pas me voir pleurer. Alors, je souris tout en la portant dans mon cœur, en suivant ses conseils et surtout en se rappelant d'elle et de tous les beaux moments passés auprès d'elle. Je t'aime, grand-mère, je t'aime d'un amour infini.